ประเด็นด้านการต่างประเทศนะคะที่ได้มีการหารือกันวันนี้ในที่ประชุมศบทก.นะคะมี2เรื่องเด่นๆที่จะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนรับทราบนะคะสำหรับเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศผ่านสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาต่อประชาคมโลกนะคะตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาท่านเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงยังคงใช้โอกาสต่างๆที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงและจุดยืนของไทยผ่านช่องทางการทูตและเวทีระหว่างประเทศที่สำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นการชี้แจงของท่านอธิบดีกรมยุโรปนะคะในการประชุมเฮลซิงกิ+50ภายใต้กรอบขององค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปนะคะที่เรียกกันว่า OSCE สำหรับผู้บริหารระดับสูงและท่านทูตของไทยท่านอื่นๆนะคะก็ได้เข้าพบกับบุคคลระดับสูงของประเทศเจ้าบ้านและให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศโดยนะคะเพื่อให้ข้อมูลและตอบข้อสงสัยต่างๆของมิตรประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ตอกย้ำท่าทีของไทยที่ยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาอย่างสันตินะคะและการดำเนินการที่มีความโปร่งใสและเน้นให้ข้อเท็จจริงโดยไม่บิดเบือนจากรายงานของท่านทูตไทยทั้งหลายนะคะที่ผ่านมาทราบว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยในลักษณะนี้ได้รับการตอบรับด้วยดีนะคะจากมิตรประเทศต่างๆที่ได้แสดงความเห็นใจและสนับสนุนแนวทางการดำเนินการของฝ่ายไทยเรื่องที่2นะคะเกี่ยวกับการจัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาที่ FCCT เพื่อเป็นการให้ข้อเท็จจริงแก่ประชาคมโลกอย่างต่อเนื่องและเป็นวงกว้างนะคะเมื่อเช้าของวันนี้ 10:30 นาทีนะคะกระทรวงการต่างประเทศได้จัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและองค์การระหว่างประเทศอีกครั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า121คนนะคะจาก74 ประเทศนะคะ1องค์กรและอีก16องค์การระหว่างประเทศหลักๆนะคะเพื่อรายงานถึงผลการลงพื้นที่ของคณะทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศนะคะและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่1 สิงหาคมที่ผ่านมารวมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและพัฒนาการล่าสุดการบรรยายสรุปจัดขึ้นเป็นครั้งที่3นะคะนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์และเป็นโอกาสที่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงหลายประเด็นที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างข่าวปลอมขึ้นมานะคะโดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้นำการบรรยายเองนะคะสรุปนอกจากการแถลงข่าวที่นี้แล้วนะคะท่านสามารถติดตามผลการบรรยายสรุปตามที่ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจะมีแจ้งให้สื่อมวลชนรับทราบต่อไปจากการบรรยายสรุปแก่คณะทูตนะคะสามารถติดตามได้ในหน้า Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศต่อไปค่ะโทษค่ะนอกจากนี้สำหรับวันนี้นะคะตอนเวลา 18 นาฬิกาดิฉันกับท่านโฆษกศบทก.ฝ่ายความมั่นคงนะคะก็จะไปร่วมเสวนาใน Panel Discussion ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยนะคะ FCCT ในหัวข้อการรายงานข่าวและแนวทางการสื่อสารสาธารณะเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเปิดให้สื่อทั้งไทยและต่างประเทศนะคะรวมถึงสาธารณชนร่วมรับฟังได้ด้วยนะคะโดยงานนี้จะเป็นอีกช่องทางสำคัญที่จะได้พูดคุยถึงแนวทางการทำงานของเราในเรื่องนี้นะคะและแสดงถึงความพร้อมของพวกเราที่จะแลกเปลี่ยนรับฟังความเห็นและมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อมวลชนอย่างเปิดเผยและสร้างสรรค์เกี่ยวกับประเด็นสำคัญต่างๆเช่นสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะและแนวทางบริหารสถานการณ์ร่วมกันสุดท้ายนี้นะคะขอส่งกำลังใจให้คณะผู้แทนไทยที่กำลังประชุมกรอบ GBC ที่ประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของการกลับสู่โต๊ะเจรจากับ
ฝ่ายกัมพูชานะคะบนพื้นฐานของความสุจริตใจเพื่อลดความตึงเครียดและแก้ไขปัญหาระหว่างการอย่างสันติวิธีค่ะขอบคุณค่ะ So I would like to give a quick summary in English language of what we briefed to members of the public. As a result of our meeting, the outcomes from the meeting of the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia border situation this morning, we have the following to report. Firstly, on the overall situation of Thailand-Cambodia border, both sides continue to maintain their forces in fortified positions. There are reports that the Cambodian Armed Forces has modified its strongholds and reinforced key areas, including Ta Mun Thom Temple, Ta Kwai Temple, Chong Donao, Chong Khan Ma, Chong Ta Thao, Satasom, and Phu Phi. Troops have been sent to replace these lost, indicating that the Cambodia Armed Forces has suffered heavy casualties in recent time. Secondly, treatment of the prisoners of war. There are news reports that the Cambodian Human Rights Committee has submitted a complaint to the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights, or the OHCHR, accusing Thailand of violating international law by detaining Cambodian soldiers. This is deemed a complete distortion of facts by the Cambodian side. The 20 Cambodian soldiers currently in custody qualify as prisoners of war. This is because they belong to the armed forces of a party to the conflict. Both Thailand and Cambodia are parties to the Geneva Conventions, which clearly define the treatment of POWs. And also the Geneva Conventions applied during these armed conflict, including the recent event that Thailand and Cambodia faced. Now, for Thailand, we have treated the POWs in good faith, and of course, the POWs were treated with immediate evacuation from danger zones. Secondly, medical examinations were promptly conducted, and they were also provided with appropriate and sufficient food, water, and clothing, and they will be released and repatriated only when the armed conflict ends, and not just now, because the ceasefire is not included as part of the ending or conclusion of the armed conflict. And to date, 2 Cambodian POWs out of the 20, one injured and one with mental illness, were repatriated on the 1st of August 2025, and still with 18 still in custody by the Thai authorities. Additionally, the Thai Ministry of Foreign Affairs has submitted a formal protest to the OHCHR against the Cambodian Human Rights Committee's accusations. To demonstrate transparency this week, Thailand has invited representatives from the International Committee of the Red Cross, or the ICRC, and the OHCHR to visit the detained Cambodian soldiers on site. Now, another part of the issue that we discussed at the ad hoc center meeting today was the observations from the news regarding the treatment of the Cambodian war dead. It appears that the Cambodian government and military have neglected their obligation to take care of the bodies of their deceased soldiers. Thailand has always upheld humanitarian principles, even when we are the affected country. We still respect human life and dignity of our adversary, and regardless of their nationality. The reason why they have been accused, or the Cambodian armed forces have been accused of violating the treatment of the war dead are as follows. First, the violation of basic international humanitarian norms by abandoning the bodies of their own soldiers is not morally wrong, but a clear violation of international humanitarian law. And we are referring this to the 1st and the 4th Geneva Conventions, which require proper handling and respect of the war dead. Secondly, tarnishing the honor of Cambodia's own military. Neglecting fallen soldiers reflects a sad disregard for the dignity of Cambodia's own armed forces. This, of course, damages the morale of Cambodian troops and affects the families of the deceased. As been indicated in the news and social media recently, a lot of the family members are actually seeking for their loved ones who actually have been lost as a result of the armed conflict.
So far, the Cambodian authorities have not shown any sign that they will help to seek the bodies of the lost ones. Thirdly, the contradiction of Cambodia's own religious and cultural values as a Buddhist country, failure to properly manage the bodies of fallen soldiers violates sacred religious and cultural traditions. And fourthly, environmental and cross-border health concerns. And leaving bodies uncollected may affect hygiene in the area and cause cross-border public health issues. And this becomes a regional responsibility that could be raised at the ASEAN discussions. Now, another point that I'd like to mention is the appeal to avoid spreading fake news. Please refrain from producing or sharing fake news, such as the recent fake news of movement of troops in the frontline area, which created public panic. So we would like to ask the general public to please help us by avoiding spreading fake news. Now, the fourth issue was on the drone flight ban nationwide. The Civil Aviation Authority of Thailand, or CAAT, has announced recently a nationwide drone flight ban from the 30th of July to the 15th of August 2025. Violators may face up to 1 year in prison, a fine of 40,000 baht or both. All citizens, especially veterans and military cadets, especially from the 1st and 2nd Army areas, are urged to watch for and report suspicious drone activity to the anti-drone center or the local police or even to the military installations and security units in the area. So let us act together as Team Thailand to safeguard our national security. All members of the public can also participate in reporting the sighting of the suspicious drones as well. Remember that all drones are prohibited from flying in the Thai airspace until the 15th of August. Now, the other issue concerns the proactive measures by the Royal Thai Police regarding the drone flight or drone ban. The police will conduct a nationwide inspection of drone ownership. Data will be cross-checked with Civil Aviation Authority of Thailand regarding licensed pilots and radio frequency permits. Police stations across the country will actually help verify aircraft and legal compliance. The Royal Thai Police has already started public outreach and education campaigns warning against misuse and emphasizing that citizens should not be tools of opposing forces. In areas where violations have occurred, warnings have been issued, but moving forward, strict legal enforcement will apply by the Royal Thai Police. Now, lastly, I mentioned about the GBC or the General Border Committee meeting, which is scheduled to take place between the 4th to the 7th of August 2025. As part of the meeting itself, the 4th to the 6th of August will be the Secretariat level meeting, followed by the actual main session of the GBC to be conducted on the 7th of August, where representatives from both Thailand and Cambodia will be present, along with the observers from Malaysia, United States, and China. Attendees from the Thai delegation will include Director General of the Border Affairs of the Royal Thai Armed Forces, representatives from the Ministry of Foreign Affairs, Interior, Defense, as well as the National Security Council. We will also have representatives from all the services of the armed forces, be they the Royal Thai Armed Forces Headquarters, Royal Thai Army, Royal Thai Navy, Royal Thai Air Force, as well as the Royal Thai Police. The military attaches, Phnom Penh, the Thai military attaches in Phnom Penh will also participate in this meeting as well. We'll have the Army, Air Force attaches present. Again, I would like to emphasize that observers may attend only on the 7th of August in the main session of the meeting. So that's all I have for the security aspect. I'll now pass on to the public foreign affairs, please. Thank you very much, and good afternoon to our international friends tuning in for today. I have two
topics from the foreign affairs perspective to share with all of you. The first topic regards the ongoing international outreach by the Ministry of Foreign Affairs and Thai diplomatic consular missions abroad. Over the past few days, the Ministry of Foreign Affairs, through members of our high-level executives, ambassadors, and consuls general, continue to use all possible avenues to share the facts and Thailand's positions and commitments on the matter through diplomatic channels and key international forums. For example, at the Helsinki Plus 50 conference under the Organization for Security and Cooperation in Europe, otherwise known as the OSCE framework, our Director General for European Affairs Department clarified facts surrounding Cambodia's unprovoked and indiscriminate attacks against Thai civilians, which has compelled Thailand to exercise its inherent right to self-defense under international law. She also reiterated Thailand's commitment to the ceasefire agreement and readiness to utilize existing bilateral mechanisms to resolve the situation. For other Ministry of Foreign Affairs executives and ambassadors, they have paid courtesy calls and on high-level representatives of their host countries and given interviews to international media to provide updated information and clarifications on issues of mutual interest regarding the situation, as well as to reaffirm our principled position that adheres to the peaceful resolution of tensions and, most importantly, our ongoing commitment to transparency and providing the facts without any distortion. The feedback has been positive, with countries expressing their sympathy and support for our approach and management of the situation thus far. The second topic regards a follow-up briefing on the situation for diplomatic corps and international organizations, as well as an FCCT panel discussion. Today at 10:30, the Ministry of Foreign Affairs held another follow-up briefing on the Thailand-Cambodia situation for diplomatic missions and international organizations, which was attended by 121 diplomats from 74 countries, 1 organization, and 16 international organizations. They were briefed on the outcomes of the recent visit to the affected civilian areas on Friday, August 1st, by the diplomatic corps, defense attachés, and the media, foreign and Thai, and additional information as well, of course, on the latest developments in the current situation. This briefing was led by the Minister of Foreign Affairs, and it was the third such briefing since the situation began. It is an opportunity for us once again to clarify the facts on a number of issues which regrettably have been subjected to Cambodian disinformation. So in addition to our press briefing here, you are very welcome to follow the outcomes of this diplomatic briefing, which the Ministry of Foreign Affairs spokesperson will brief the press on afterwards. This will be live on our Facebook page, so do feel free to follow us there. Also today at 6 p.m., 1800 hours this evening, the spokesperson for Security Affairs and myself will join a panel discussion at the Foreign Correspondents Club of Thailand, the FCCT, titled Media Coverage and Public Communications Approaches for the Thai-Cambodian Border Tensions. This is open to Thai and foreign media as well as interested members of the public. The event will provide yet another important channel through which we will discuss the directions and the operations of our public communications work on this matter. We are ready to share, we're ready to listen, and to have open and constructive discussions on issues such as the current information warfare and how we can address it and manage it together. Final remarks for today, let me conclude by sending a word of encouragement to our team who are right now in Malaysia, beginning with the GBC's Secretariat level meeting today. Their discussions represent a further and very important return to the negotiating table on the basis of good faith and to de-escalate tensions and resolve our differences peacefully. Thank you very much, and let me bring the floor back to the spokesperson for Security Affairs, please. ครับก็สุดท้ายนี้อยากจะขอฝากทุกท่านด้วยภาพนี้นะครับในเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook Page ของศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์นะครับตามแผ่นฉายนี้ได้เลยครับอย่าลืมนะครับทุกท่านสามารถเป็นพลังให้กับประเทศชาติเรารวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับเราร่วมกันในเรื่องของการรักษาดูแลอธิปไตยของประเทศชาติแล้วก็ร่วม
ต่อสู้กันต่อไปครับในสภาวะการเช่นนี้เพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นได้ยั่งยืนแล้วก็มีความสงบสุขสันติสุขต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ